Slime ustasından herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle ben şuradan slime yapımı videosunu çekiyoruz. Aslında biz yaptık. Video kaydı durmuş. Neyse. Aslında tripodu ayarlayacaktık. Aynen. Yarım kaldı. Suyu attık. Bir de şurubumuzu attık. Şöyle. Harika değil mi? Kalpo. Yani azıcık görmediğimiz ama bak yani yanmadı kaldı. Tripodu şöyle. Slime'ı görsün. İğrenç kokuyor arkadaşlar. Aynen. Kesinlikle iğrenç. Bir de şu an tutuyoruz ya. Alkol dökmüş. Kalp. Allah, kamera düşüyordu. Kıracağım değil mi? Aynen. Olmaz mı? Neyse tamam. Ben şunu çıkarayım isterseniz. Kalp köpüğünü atayım mı? Ha? Tıraş köpüğünü at. İstiyorsan ben sıkayım. Gel kamerayı tut. Dur ya ben. Sen çok dur. Çok atmayacağım. Dur. Dediğinde yeter. Tamam. Sen asker. Tamam Yeter mi? yeter. Elime de bulaştı. Gidelim. Ha? Ya bir şey olmaz. Ya şurada peçete ha öyle. Ha. Aynen. Tamam. Öyle bir şey olmaz. Tamam sil. Şöyle odaklasın. Bu nasıl bir slime olacak abi? Şu tablete basma. Tablete basma. Arkadaşlar merak edin. Ha? Arkadaşlar şöyle bir iğrenç. Kalp burada. Slime yapıyoruz. İğrenç ötesi iğrenç. Ali istiyorsan gel şurada kamerayı tut. Hemen ben. Hayır Çok sen. güzel. Şu isteği. Ha, tamam boz. Çok güzel ya bu. Şöyle. Çok güzel bir içmeli. Şöyle bozalım. İyisini. İğrenç kokuyor. Tamam şimdi gel kamerayı tut. Gel kamerayı tut. Değişik bir renk. Tamam şöyle düşün. Otur. Arkadaşlar şöyle iğrenç bir görüntüsü var. Tut böyle. Tamam. Bunu iyice göster. Senin tipini de göstereyim. Tamam. Hemen bunu karıştıralım. Arkadaşlar iğrenç kokuyor yani. Ben şöyle bir göstereyim. Belki kokusunu Biraz alırsın. yukarıdan al. Kokusunu alırsınız belki. Kokusunu alamazlar da. Ne bileyim. Arkadaşlar iğrenç. Şöyle yapalım. Ya, olacak mı olmayacak mı hiçbir fikrim yok. Ama yine sabit tutamıyorum ki. Tutma ya. Sadece bunu göstersen yeter. Şöyle azıcık yükseltelim. Yeter mi? Yoksa beyazlıklar gitsin. Aynen. Beyazlıkları gidene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Aynen. Şöyle alalım. Kapağını Bunu kapatalım. eklemiştik. Kapağını kapatalım. Zaten bildiğiniz üzere. Demiştik ki bak. Neyse. Elini bulaştı. Arkadaşlar bunlar şeye gidene kadar yapıyoruz. Arkadaşlar Pardon. olursa Efsane inşallah olur. trendlere çıkarız. Trend videolara. Niye? Çünkü çocuk slime yaparsak tabii. İnşallah olur. Şunu göster. Şöyle bir renk oldu. Şimdi ben yapacağım. Mora benziyordu rengim. Pembeye dönüştü. Şimdi. Aynen. Tıraş köpüğü beyaz. Çilekli arkadaşlar bu Aynen. arada. Biz çilekli de yapıyoruz. Bu niye yapıyoruz diyecek olursanız arkadaşlar. Dene olsun diye. Hayır. Evde bu varmış. Annem Aynen. bana verdi. Bozukmuş. Verdi slime yap dedi buna. Olur mu dedim. Sonra ben tamam Bizim yapayım dedim. evde 5 tane mi 6 tane mi slime var. Ne? Mavi 2 tane mavi var. Birisi büyük. Birisi Birisi küçük. zaten İğrenç kokuyor. İçine iğrenç bir şey koymuşlar. Herhalde kaptan mı ne etkilendi. Kabın içinde Aynen bir şey kabın vardı. içinde bayağı durdu yani o. Kaptan dolayı herhalde. Video kaç dakika? Solda yazıyor. 4 dakika 45 saniye 46 saniye 47 saniye. Hayır 4. Arkadaşlar oluyor sanki. Evet, beyazlıkların hepsi neredeyse gitti. Ya yok ya şuralarda var azıcık. Tripodu birazcık kaldır.
Şöyle kaldıralım. şöyle çok oldu bu. Çok oldu. Arkadaşlar göremiyor. Aynen gidiyor Tamam mı? falan. Şöyle tamam İyi mi? Bakayım Işığı ben. pek Arkadaşlar. gelmiyor. Tamam, çok iyi. Süper arkadaşlar. Aynen öyle. Sallarsam azıcık özür. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunlara ne katıyoruz? Ne Bildiğiniz katacağız? üzere Boraks katacağız. Bence olmayacak çünkü böyle olmaz ki. Olursa Ya vallahi- inşallah olur şöyle. Boraksımızı Boraksımız. göstereyim şöyle. Dur göstereyim. İşte bu boraks arkadaşlar. Bakalım. Olacak mı? Olursa yani efsane olur. Merak ediyor. Masayı da hep kirletti ya. Sileriz. Ay çarkül müydü? Gösteriyor mu? Hı hı. Kameraya bak. Şimdi döküyorum arkadaşlar. 5 dakika 55 saniye oldu. Tamam. 56 Allah 57. üstüme de geldi ya. Üstün slime Arkadaşlar olur. olacak mı bilmiyorum. Ya bence olmaz ki yani. Baksana azıcık daha at. Olmadı. Aslında oluyor sanki gibi. Olmayacak. Ama Bakın. Olmuyor arkadaşlar. Video güzel oldu. deney yaptık yani. Deney olmuş oldu arkadaşlar yani. Keşke pratik öğretmen olsaydık. Denemek canına. Arkadaşlar olmuyor ya. Vallahi olmuyor. Yok arkadaşlar olmuyor. Her şeyini koyduk. Demek ki zıp zıp oyuncu eliyle yapılıyor arkadaşlar bunlar. Şurada yapılmaz. Aynen Bunu yapılmaz. biz bir daha dökeceğiz. Deneseniz de yani siz kendinize deney olur. Aynen. Şöyle boraksımızın bu arada. Boraks rit değil arkadaşlar. Bu zıp zıp oyun jeliydi. Sonra içine Aynen biz boraks için. koydum. Çünkü kapağı şöyleydi. Biz Kapağı bir güzel. videomda göstermiştik Neyse hatta. arkadaşlar. Onu izleyebilirsiniz. Bu arada like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Slime'ımız oldu arkadaşlar. Yine de slime olmadı aslında da. Arkadaşlar olmuyor. Deney Boraks oldu. kattım. Deney oldu. Olmadı. Şöyle yiyeceğim. Şöyle. Olmuyor. Azıcık slime'laşmış gibi. Değil mi? Aynen azıcık slime gibi. Ama olmuyor arkadaşlar. Aynen sıvı Birleşmiyor. slime. Birleşmiyor. Normalde slime oldu aslında. Çok akışkan bir slime oldu aslında ama birleşsin. Neyse arkadaşlar videoyu buradan sonuna gelelim. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu deney gibi bir şey oldu. Ama deneyim oldu bize de. Daha güzel böyle videolar istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Böyle videolar için tam olarak Like bu tuşa bak. Geliyor mu bana? Aynen bu iyidir. tam olarak Bakın, arkadaşlar Bu yapıyorum. şunu yap. 10 like. Evet. 10 like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. 10 like atarsanız Ya biz 15 like atarız ya. neyse arkadaşlar 10 like atın. Adamın gibisiniz. Niye Lütfen. 10 like? Ali 15 şimdi diyeyim, 15. şimdi şöyle bir de gösterelim arkadaşlar. Malzemeleri tekrar tanıtayım ben. Bu zıp zıp oyun jeli. Aynen. Sayın. Şurup ama. Aynen. Zıp zıp oyun jeline geçiyor. Yerine geçiyor. Evet burada. Bu ondan sonra suyumuz. Boraks diyorum. Tıraş köpüğü. Neyse arkadaşlar Boraksımız hoşça kalın. şöyle. Bir de Hoşça kalın olmayan slime işte. ve Bye. bye.